Fakokang. Ia, Fafkai. Ia. O Falaka Kasia. E Kasia Kanga Kaukara, e Falaka Kasinga Ungi. Ia, Kapua e Mai. O lea wa o mangeo nga fuli le ko e pe whakalainga le sāre mali koa. Sa kuku ngila o sua maloloia wa. Sa whakau mua wa a foi le makangi ma le lawangi. Sa peo foi le sua ki ma le sami. E kangi whamali o le ngi wali a pai. Ui o lea wa le o panga le kau milonga. Wa kafa foi le whekua kalimuanga. O le komanga wa unge, o le angoa waa. Ma whongo whao popo a wāre ngei aso. Le aso ngā kofa inga a wāre wha moe moe. O le vaenga whao whai. O le ua ifo I whalaka ngei le whaiva o le mangsinga. Wa e foi le kuari o whaiva. Kia foi le whiripau o li. Mangu stinga le soa se whamakalanga lingi aso. Whafkaila wa whionga le kai whongo. Le ue whae le kai le whoe le kaukai o au mamau. I le ue alofia le kai o le mua. Wangi lafo le lau fola vaonga. Ue laka I kua papa o koe lau puava. Ue amia le papa ngai ngala. Ue amia le papa ngai fuanga. Ue amia le papa ngai kau. Ue a mia le papa ngai le whare I kuau. Wa kaokola e kia o kaukai o lupanga. A e uku pupu ai le fulu o le senga ula le kui mangua. A e usi whawa e alu savili le whafongaanga a le ngei ku malo whaleaka. Wha malo whafkai. Wa kou ka penga whafinge ko anga le kai ala I le so. Maua iei foilo mako karikongunga. O lea waka oko I langa kongo le kai ala, mo le manguia o lo kako wakungu. Ma lo le ka penga. O kere loa pe iei se isi, e au ese ai le ngai kai ala ka ua, mo lo kako wakungu, ai meise le manguia lau kele, o sa moa koa. Ma lo, mo